رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل هذا المجلس خالصا لوجهك الكريم يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Frer e ser an Islam, kouma nou deza konn li, din Islam, li baze lor sink pilie. San enn de sa bann pilie la, enn personn li sorti andeor limit de Lislam. Alhamdulillah, dan kelke zour ki pe vini, nou pou gagn lokazion pou trouv gran mwa de Ramadan, enn mwa ki ranpli avek benediksion. Ramadan, se pa zis enn mwa kot ena alouda, gato, et cetera. Ramadan, se enn mwa de sakrifis. Ramadan, se enn mwa kot nou ekout Koran, nou fer khatmul Koran par lektir. Ramadan, se enn mwa de reformasion. Ramadan, se mwa de tawba. Ramadan, se enn mwa de sanzman. Parey kouma nou imam semenn pase finn dir, Molana Salim, ki Ramadan se mwa ki nou fer servicing. Se mwa ki nou fer servicing afin ki sa leres 11 mwa la, nou pas li bien an sekirite, korekteman. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan enn ayat tre komin, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann ki ena iman, "kutiba alaykumus siyam", ki roza, siyam, finn et preskri lor zot, "kama kutiba alal ladhina min qablikum", parey kouma siyam finn et preskri lor bann dimoun ki finn, oubien lor bann pep ki finn vinn avan zot, "la'allakum tattaqun", afin ki zot gagn taqwa. Kan Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir ki siyam finn et preskri lor zot, parey kouma li finn et preskri lor bann ki finn vinn avan zot, sa se hikma e sazes de Allah subhanahu wa ta'ala anver ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kouma sa, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fini prepar nou, li finn prepar nou moralman. E li dir, dan sa sans la, kouma dir, ki, o ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wi, to pou gagn difikilte dan roza, me selman kone ki lezot pep ki avan twa osi, zot osi ti gard roza parey kouma twa. E twa, to dan meyer ummat, to meyer ummat, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, to bizin plis kapav gard roza parey kouma bann lezot pep inn garde. E ki bi prinsipal de roza? "La'allakum tattaqun", afin ki to devlop frayer d'Allah. Frayer d'Allah, se ki ete? Se kan mo pou devlop frayer Allah, kan mo pou kone vreman mo per Allah subhanahu wa ta'ala, se zour ki mo fer seki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn mwa, e se zour osi ki, kan mo pe elwagn mwa avek seki Allah subhanahu wa ta'ala finn anpes mwa fer. Ramadan dan limem, nou kapav apel li, oubien nou dir, se enn lekol. Enn lekol ki pou ed nou pou pirifie noumem. Enn lekol ki pou remet nou lor drwa semin. Enn lekol ki pou ansegn nou seki apel lapasians dan bann moman difisil. Ramadan, li osi enn lekol ki pou fer nou gout difikilte bann pov, afin ki nou devlop seki nou apel lakonpasion anver bann seki pli anba nou. Ramadan, se enn lekol ki diminie lefe de Shaitan dan nou. E Ramadan, se enn lekol ki protez nou kont nou bann dezir, nou bann move dezir, nou bann dezir negatif. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne dan prosenn aya Koran, li dir, "Ayyaman ma'dudat." Li fini donn nou lord pou gard roza, answit li dir, "Ayyaman ma'dudat." Touzour Allah subhanahu wa ta'ala, li apros nou avek sazes. E li dir, "Ayyaman ma'dudat", kelke zour limite. Zis 30 zour oubien 29 zour. Kelke zour limite, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faraz lor nou. Nou kapav trouv sa 30 zour la boukou, oubien li ankonbran, me kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, par so sazes ilimite, li finn kre nou, li kone ki twa insan, twa ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, to pou kapav tini sa 30 roza la. Parski li konn nou bann limit. Answit, touzour par so hikma, Rabbul Alamin, ki li dir, "Faman kana minkum marida aw ala safarin." Enn selwi ki li malad oubien li an vwayaz, "fa iddatun min ayyamin ukhar." Alor, sa kategori de personn la, li an vwayaz oubien li enn malad ki genuine, sa kategori personn la, li kapav gard sa roza la enn lot zour. E la osi, dan nou pe kit roza, kan ena pou ranplase osi, ena sazes Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, kan ena pou ranplase, "Fa iddatun min ayyamin ukhar." Ranplas li enn lot zour. Ranplas li enn lot zour, pa finn spesifie, pa finn dir ki bizin ranplas li dan tel mwa. Oubien toutswit apre Ramadan, to bizin ranplas li. Allah subhanahu wa ta'ala, la osi, li finn donn nou liberte, li kone ki nou ena nou bann febles, hein? Li finn donn nou liberte pou ranplase dan enn moman ki nou lib ladan. Li pa neseserman fixe dan enn moman, alor nou gagn lokazion pou ranplas nou bann roza libreman. Me touzour dan enn masala konsernan ranplas roza, si nou finn bizin, nou pa finn kapav gard roza, li meyer ki nou ranplas li pli vit. Sa se bann oulama pou dir nou. Fode pa mintnan nou dir, be, Allah finn dir, be, ranplas li enn zour. Hein? Li donn nou liberte, me nou pa abize. Parski si nou ti dan kapasite pou ranplas li dan Shawwal, et cetera, dan bann mwa ki pe vini, dan bann mwa ki pe vini, nou finn delay li pou nanye, san okenn rezon valab. E finn arive, ki'nn arive, nou finn kit sa dunya la. Li pou vinn enn mankman dan nou bann aksion. Alor, se pou sa ki nou fer zefor pou ranplas li pli vit. Allah subhanahu wa ta'ala, kouma zot finn trouve, zis dan sa ayat ki nou abitie tann li la, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn nou boukou fasilite e li finn azir avek ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam avek boukou sazes. Afin ki sa mwa de Ramadan la, sa mwa ki nou apel enn lekol, li pas korekteman, enn paran, sirtou enn papa, sirtou enn frer, sirtou enn misie ki responsab dan so lakaz, li ena enn responsabilite spesifik. Se ki li bizin asir limem ki so lafami pe pas Ramadan, pe pas dan lekol de Ramadan korekteman. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann ki ena iman, "qu anfusakum", sap zot mem, "wa ahlikum nara", e sap zot fami kont dife lanfer. Ramadan, li enn lokazion pou ouver laport Ar-Rayyan, laport de Jannah pou bann ki gard roza, pou nou lafami. Ramadan, li enn lokazion osi pou nou ferm laport de Jahannam pou nou lafami. Donk, sirtou bann frer, nou ena enn responsabilite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met lor nou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li eklersi sa responsabilite la, li dir, "Kullukum ra'in, mas'ulun an ra'iyatihi." Ki zot tou, zot bann berze e zot responsab de bann ki anba zot. Answit, li dir, "War-rajulu ra'in ala ahli baytihi, وهو مسؤول عنهم, ki enn misie dan so lakaz, li enn berze lor so lafami e li responsab de so fami. Dan mwa de Ramadan, seki responsab lafami, enn papa, enn frer, enn misie, li bizin ankouraz so madam, so zanfan, oubien so bann frer, so bann ser, ankouraz zot ver roza, ankouraz zot ver swalat, ankouraz zot ver lektir Koran e an zeneral bann ibada ki ena. E tre inportan ladan, enn berze, limem, li bizin donn lexanp. Enn berze, limem, li bizin donn lexanp. Li pa kapav protez so troupo kont lelou, li dir bann la, lelou danzere sa. Selman limem, li al asiz avek lelou. Ki nou pe rod dir par sa? Enn berze dan Ramadan, enn papa, enn garson, enn misie dan Ramadan, li pa kapav ordonn so madam, so lafami, so zanfan pou pa fer pese e fer ibadat, me limem, li pa pe fer ibadat. Limem, li pe fer pese dan Ramadan. Enn lakaz mizilman dan Ramadan, frer e ser an Islam, li bizin enn lakaz ki pe pas dan zikrullah. Enn lakaz ki pe pas dan tilawatul Quran. Li bizin enn lakaz ki pe pas par namaz, dan tarawih, dan dua, tout an devlopan taqwa. Setadir frayer e konsians Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa pa gagn di zour o landime sa. Taqwa devlope sa. Enn lakaz mizilman dan Ramadan, li bizin enn lakaz osi ki pe viv Ramadan selon sunna de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, an term manze, aprann bann dwa manze. Parey kouma nou konn dwa iftar, kifer nou pa aprann dwa manze dan Ramadan? Kifer nou pa aprann dwa bwar dan Ramadan? Kifer nou pa aprann dwa dormi dan Ramadan? Tousala se bann sunna. E osi, dan mwa de Ramadan, nou montre nou zenerozite o maximum e osi nou devlop seki apel lapasians. Sa se responsabilite de enn papa, enn frer, enn misie dan enn lakaz, pou ki so lakaz dan Ramadan, li enn lakaz ki ilimine par ibadat e sunna de nou Habib sallallahu alayhi wa sallam. Kouma nou koz Ramadan, otomatikman nou tou nou pans li, nou main ibada dan Ramadan, se roza. Bann oulama, rahimahumullahu ta'ala, zot diviz bann rozedar oubien bann seki gard roza, bann saim, an de kategori dimoun. Premie kategori dimoun, se enn dimoun ki gard roza. Li gard roza, li enn rozedar, li gard roza. Me so lekor, kan li fini kas so roza, vedir so lestoma vid, so lestoma vid sa personn la, me so lekor pa pe protez limem de pese. Li pe gard roza, so lestoma vid, me selman so lekor pa pe gard roza. Kouma dir sa personn la, so roza finn fini anile. Parski zis li pe gagn fin, zis li pe gagn fin, me selman so lekor, so lame, so lipie, so lizie, so bann lezot parti lekor pe fer, kouma dir, enn zour normal. Li pe viv dan pese. Sa se enn kategori de dimoun. Deziem kategori de dimoun, se enn selwi ki li finn gard roza. Answit de sa, li kas so roza ler iftar. Me selman, an realite, li ankor dan leta roza. Kouma sa? Sa personn la, li finn gard roza. Li fer iftar, e answit de sa, so lekor pe ankor gard roza. Vedir, parey kouma pandan ki li ti gard roza, li finn protez so bann parti lekor kont bann pese, koumsa mem kan li finn fini manz sa gato la, sa tam la, sa delo la, li ankor parey. So bann parti lekor pe ankor gard roza. Donk, enn kategori, sa deziem kategori, e nou dir ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont premie kategori, ki nou gard roza koumsa mem. Pena okenn lefe lor nou. E li inskrir nou parmi bann deziem kategori ki, kan nou pe gard roza, nou lekor pe gard roza, mem apre iftar, nou lekor pe ankor gard roza e nou pe res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Nou konpran mintnan, atraver sa de divizion ki nou finn fer la, ki ena bann kiksoz dan nou lekor ki nou, si nou pa metriz li, nou pa kontrol li dan roza, li pou fer nou roza perdi so efikasite spiritiel. Se pou sa ki zordi zour, Ramadan pe rantre, masjid ranpli, zot tou pou gard roza, zot tou pou fer tarawih, me selman nou pa trouv sa lefe roza la. Oubien nou trouv li tanporerman. Sitan lefe la tigit, tanporerman apre, lefe la li disparet. Sa se enn parmi parski nou pe gard roza san mem ki nou lekor, nou bann parti lekor gard roza. Mintnan, les nou get nou bann parti lekor ki nou kapav fer, ki pou fer nou perdi nou bann rekonpans. Bann parti lekor ki, si nou pa kontrol li, li pou fer nou perdi bann rekonpans pandan mwa de Ramadan e pandan roza. Premie kiksoz, se nou leker. Premie kiksoz, se nou leker. Mintnan, kouma leker enn mizilman li gard roza? Nou bizin kone kouma leker la bizin gard roza, afin ki nou pa fote, afin ki nou pa perdi valer de nou roza. Kone ki leker, se seki nou apel santral de nou lekor. Santral de nou lekor, se baz mem de gidans. Si leker traver, pena gidans. Fode leker korek, lerla ena gidans pli devan. E leker mem, li mem lorizinn de tou bann bon aksion. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith Bukhari e Muslim, "Ala wa inna fil jasadi mudghatun," ki sertennman dan nou lekor ena enn bout laviann, "idha saluhat, salahal jasadu kulluh." Si sa bout laviann la, li korek, li an bonn sante spiritiel, sa lekor la antie, li pou korek. Answit, li kontigne, li dir, "Wa idha fasadat," si sa parti lekor la, li koronpi, li ena bann maladi spiritiel, "fasadal jasadu kulluh," ki lekor an antie, li pou et koronpi, lekor an antie, li pou ena maladi. E answit, li dir, "Ala wa hiyal qalb." E sertennman, se ne ke nou leker. Si nou leker korek, nou pou viv dan dunya e axirat avek boner. Me si nou leker ena maladi, li koronpi, alor nou pou gagn problem devan. Nou pa pou kapav obeir Allah subhanahu wa ta'ala. Alor tou insan, tou bann mizilman, nou ena, nou leker, li diviz an de parti. Enn leker ki li vivan spiritielman, li fer bon, li ranpli avek limier, li ena konviksion dan Allah subhanahu wa ta'ala. Enn deziem parti leker, se enn leker ki koronpi, enn leker ki malad, enn leker ki mor, ki ranpli avek tantasion e dezir. Allah subhanahu wa ta'ala, li montre nou enn tipe konsernan sa leker ki koronpi oubien sa leker ki sal la. E li dir dan Koran, "Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada." Ki ena bann sertin dimoun, zot ena maladi dan zot leker. Zot ena dout, zot ena nifaq, zot ena lipokrizi. E Allah subhanahu wa ta'ala, li ogmant sa bann maladi la dan zot leker. Oubien Allah subhanahu wa ta'ala dir dan lot ayat Koran, "Afala yatadabbaruna al-Qur'an?" Eski zot pa reflesi oubien kontanple le Koran? "Am ala qulubin aqfaluha?" Oubien ena sele, oubien zot leker kadnase sa bann dimoun la. Atraver sa de ayat ki nou finn mansione brievman la, nou konpran ki nou leker li kapav malad, pa tip bouse. Nou leker li kapav malad spiritielman, li kapav sele par Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav mem kadnase par Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, rahmatul lil alamin, limem li ti abitie fer dua. E nou osi, nou bizin fer sa dua la osi souvan ki posib, se, "Ya muqallibal qulub", o selwi ki ena kontrol lor leker. "Thabbit qalbi ala dinik", ki fer mo leker vinn enn leker ferm lor to din. Raporte dan hadith Tirmizi. De la nou dir ki enn leker ki pe gard roza, se enn leker ki pe devid limem de tou bann fos krwayans. Nou ena bann fos krwayans dan lespri, nou finn konpran, imam finn explik nou, molana finn explik nou, nou tir sa bann fos krwayans la. Oubien enn leker ki pe devid limem depi dan bann tantasion. Toulezour nou tante ar sertin kiksoz, dan sa moman de Ramadan la, dan sa moman de leta de roza la, nou pe bizin devid nou leker depi sa bann tantasion la. E osi de sa, nou devinn nou leker depi bann dezir ki pe rod fer nou al fer pese, al tel plas, fer tel zafer, get tel zafer, dir tel zafer. E osi, nou pe devinn nou leker avek bann move lintansion. Sa se kan nou dan leta roza. Leker de enn mizilman, kan li pe gard roza, frer e ser an Islam, li tir tou bann maladi ki ena. Takabbur. Hein? Lafierte. Konbien fier nou pou fier, zot tou kone nou pou bizin al dan kabaristan enn zour. Enn leker mizilman dan leta de roza, li bizin tir so egoism. Si pa tir egoism, demin nou pou viktim de egoism lezot dimoun. Si zordi nou pa, hein, get pou nou frer, nou get enn kout, nou kater pou nou frer, hein, si nou frer ena enn problem, nou koste avek li, hein, demin nou pou dan enn problem, bannla pa pou koste avek nou, ler nou pou ankoler. Enn leker mizilman, kan li pe gard roza, li bizin tir lazalouzi, laenn, parski li pa profitab. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam donn nou lord e li dir, "La tabaghadu", pa ayir l'un à l'autre, "wa la tahasadu", e pa zalou l'un à l'autre. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li inform nou konsernan enn de so bann konpagnon ki li parmi, li finn gagn nouvel ki li pou rant dan Jannah. Alor sa konpagnon la, kan finn kestionn li, "Be ki aksion to kapav pe fer koumsa, ki to finn gagn enn plas Jannah, to finn gagn enn plas dan Jannah?" Alor li finn reponn ki mo pa dormi, exsepte ki dan mo leker pena lazalouzi pou mo frer. Mo pa dormi, exsepte ki dan mo leker pena rankinn pou mo frer. Mo pa dormi, exsepte ki dan mo leker pena okenn tresri oubien tronpri anver mo bann frer mizilman. Afin ki nou profit mwa de Ramadan, oubien roza de Ramadan korekteman, les nou fer nou leker gard roza kan nou lestoma pe gard roza. E inshallah, kan lestoma pa pe gard roza, kan lestoma pa pe gard roza osi, dan zour normal, nou leker li, li pou kontign gard roza. Lwin de sa bann maladi la, lwin de zalouzi, lwin de legoism, lwin de bann maladi spiritiel. De la nou dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou lakonpreansion, afin ki nou pas enn de meyer Ramadan, inshallah, amin. E semenn prosenn, nou pou kontign lor bann lezot parti de lekor ki pou partisip avek nou dan Ramadan, afin ki nou gagn full rekonpans dan nou roza. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.